Я за сяло. Каб было дзевачкам весяло. А мы, Янушка маленька, мы маленька. А я нашыла, ой, шыла, да ёлачку прасіла. Прыміце ад мяне Юр'еву расу. Выпусціце гэту Юр'еву расу, каб яна лягла на пашніну, на жыта, на пшаніцу. Людзі добрыя, дазвольце мне ў вашу вёску зайти, усе вашы двары павіншаваць святам. Усе нечыстыя сілы, каб выйшлі з вашых хлявоў, каб ваша скацінка была заўсёды здарова. Адагнаць усё нячыстае, што ёсць у вас на вашых дварах. Дазваляем. Дазваляем. Выганяйце жывёлу. А дзе ваша кароўка? Выганяйце карову. Добра, хай яна не пойдзе. Стой, стой. Стой, карова, стой, стой. Стой, стой. Ветачку і ваткні сабе пад стрэху. Спасибо. Каб ваша карова заўсёды ў час вярталася да хаты. Дзякую. Нарыдалася, дома смелым не відалася. Дома смелым не відалася. Цыганка ішла, вытекла з очей із гаю. Правду скажу тобі я. Вытекла з очей із гаю. Правду скажу тобі я. Вытекла з очей із гаю. Дочка маленька, наша Аленко. Костер подпалить, сразу надо было. Так, а сейчас падпалім юр'еўскі касцёр. Хай гэты агонь нясе добро, шчасце у кажную хату. Идите, идите, вокруг костра, вокруг костра. Беремся за руки, давайте. Теперь не подъедем. Беремся. Трошки помалу. Где же там не Мы Бога величаем. Мария, возьми свянцоную воду и хлеб-соль, окропи статак этой свянцоной водой, каб жывёла была здоровой, круглой и полной, каб зберагчы статак от волков. Спасибо, спасибо. Спасибо. Соль. Здаўна вядзецца, што пастух — самы галоўны чалавек. Ён аберагае ўсё стада ад ваўкоў, даглядае, і каб кароўкі вечна былі вашы здаровы. А яшчэ мы віншуем вас з вашым днём іменін. Сёння якраз дзень Юрія і іменіны нашага пастуха Юры. Спасибо.